Зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры ног хабӕрттӕ студийы Часиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Депутаттӕ байхъуыстой хицауады куысты фӕдыл хыгъдмӕ. Президент хайад райста сессийы куысты. Сыххӕссӕрагон бӕллиц. Хӕдзар райсынмӕ радылӕууӕг бинонтӕн цытджын ӕгъдауӕй радтой ног фатерты дӕгъӕлтӕ. Нагутнийы хосгӕнӕндон Ныфс исы улӕфджыты. Уыдоны хсӕн сты Уӕрӕсейы регионтӕй дӕр. Парламенты уалдзыгон сессийы фӕстаг рабадты депутаттӕ сфидар кодтой Национ банчы ног сӕрдары, райстой тӕрхондоны системӕйы къорд закъоны, ивындзинӕдтӕ бахастой бюджетмӕ ӕмӕ байхъуыстой 2023 азы хицауады куысты фӕдыл хыгъдмӕ. Парламенты сессийы хӕд райста президент Гаглойты Алан дӕр. Фыццаг фарстаты нымӕцы парламенты депутаттӕ ӕркастысты Национ банчы сӕрдарӕй Бекъойты Сосланы снысан кӕныны фарстмӕ ӕмӕ сразы сты ӕмхъӕлӕсӕй. Ацы бынатмӕ Бекъойты Сосланы кандидатурӕ уымӕй размӕ парламентмӕ бавдыста президент Гаглойты Алан. От имени парламента всех депутатов с назначением на высокую должность пожелать вам успехов в работе. Не сомневаемся, что ваша деятельность будет направлена на созидание, на развитие банковской сферы нашей республики. И уверен в том, что те шаги, которые вы будете предпринимать, они будут направлены на развитие банковской сферы. Спасибо большое за доверие. Со своей стороны обещаю приложить максимум усилий для того, чтобы то высокое доверие, которое вы возложили на меня, я оправдал. Спасибо большое. Национ банчы раздӕры сӕрдар Джиоты Жанна йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд, йӕ куысты ӕмгъуыд кӕй фӕцис, уымӕ гӕсгӕ. Парламенты сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта уымӕн йӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Уый фӕстӕ депутаттӕ байхъуыстой хицауады куысты фӕдыл хыгъдмӕ. Позади еще один год в нашей истории, истории нашей республики. Он был для нас непростым. В сложных политических и экономических условиях, на фоне масштабных геополитических трансформаций и, как следствие, вызванных ими кардинальных перемен, мы вместе с нашим стратегическим партнером Россией преодолевали разные трудности. Финансовая ситуация на начало 2023 года была достаточно нестабильной, создавала угрозу срыва выполнения всех обязательств, прежде всего социально значимых. В результате командной работы нам удалось выработать решения, позволившие сохранить позитивную динамику достижения поставленных целей. Считаю, что выбранный курс оказался верным. Перед нами стоит общая задача – развитие нашей республики и дальнейшее укрепление ее государственности. Большая часть наших положительных результатов – это плод совместной работы с депутатами, общественностью и государственными службами республики, с которыми выстраивалась системная работа по поддержанию и развитию всех направлений жизнедеятельности нашего государства. Джусойты Константин банысан кодта хицауады архайды сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕ, бюджет сыххӕст кӕнын, инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнын, афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы рӕстӕджы республикӕйы хицӕн категориты кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр 8%-ӕй фылдӕр. Фӕфылдӕр сты пенситӕ дӕр. Хицауады сӕрдар йӕ хыгъды сӕрмагонд хъусдард аздӕхта социалон къабазмӕ. Государство всегда внимательно относится к процессам, происходящим в социальной сфере, которая была и остается приоритетной в нашей деятельности. Здоровье населения является основной, основой развития и процветания государства. В целях улучшения качества и доступности медицинской помощи населению в республике действует программа государственных гарантий бесплатного оказания гражданам медицинской помощи, благодаря которой финансируется больше, большой перечень видов и форм медицинских услуг. Повышается эффективность использования ресурсов системы здравоохранения в целом. Среди приоритетных направлений системы здравоохранения можно выделить оптимизацию штатной численности и совершенствование службы в области лекарственного обеспечения, стационарных медицинских организаций и трудных категорий граждан. Без внимания не остается вопрос оказания специализированной и высокотехнологической медицинской помощи, обеспечения лекарственными средствами, профилактика и лечение болезней системы кровообращения, онкологических заболеваний, снижение смертности от сердечно-сосудистых заболеваний. Джусойты Константин ма ӕрдзырдта республикӕйы размӕцыдӕн ахсджиаг фӕдыздӕхӕн туризмы райрӕзтыл дӕр. Дарддӕр ныхас кӕнӕм машинӕты тыххӕй, туризмы тыххӕй. Размӕ можете и в том числе замминистра экономического развития России Вольвач. Уникальные возможности, конечно. Ну, естественно, один из приоритетных вопросов. Конечно, то же самое по этой программе мною было заявлено, что мы alle направления, мене уже с Нового года Washington проекты, что мы наша программа плохой, мы alle направления кемте, зонгородики, Даргумы, сразу проектами смогут уникальные возможности, и вы ими не пользуетесь. Депутаттӕм хъӕлӕсӕй растыл банымадтой хицауады хыгъд, уый нымӕцы паддзахадон бюджет сыххӕст кӕнын дӕр. Йӕ раныхасы кӕрон Джусойты Константин бузныджы ныхӕстӕ загъта депутаттӕн сӕ куыстмӕ конструктивон ахасты тыххӕй. Сегодня перед нами стоят новые задачи в деле социально-экономического развития. Наметившиеся положительные тенденции нуждаются в развитии и укреплении. Мы и в дальнейшем нацелены задействовать все имеющиеся ресурсы, чтобы сделать нашу республику сильнее. Выражаю надежду на дальнейшую консолидацию и взаимоуважительную работу исполнительной и законодательной власти, на наши совместные действия по повышению уровня благосостояния населения. Ведь это и есть наша общая главная задача. И каждый из нас на своем месте обязан приложить максимум усилий для ее выполнения. Благодарю за внимание. Уый фӕстӕ депутатты фарстытӕн дзуаппытӕ радта паддзахады сӕргълӕууӕг. Ныхас цыд, Дӕллаг Зӕрӕмӕгы таможнӕйон посты бӕлццӕтты рады бирӕ лӕууын кӕй бахъӕуы, ууыл дӕр. Ӕртӕ боны размӕ ацы проблемӕ дзырдтам нӕ коллегӕтимӕ администрация президента Российской Федерации. Хӕслӕвӕрд ссыдис Чучев Александр Ермаковичӕн Амис. Значит, третий день ведем учет по датам и по времени, когда вот происходит скопление автотранспорта и создаются большие пробки. Значит, этот материал и эту информацию мы готовы для того, чтобы предоставить их нашим российским коллегам во время проведения межправкомиссии. Параллельно проводится работа по реконструкции пропускного пункта Нижний Зарамак. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕйдӕр нӕ фӕнды, мӕн дӕр уыимӕ сымах дӕр фӕнды, дӕр уыимӕ дӕр сдзырдтаиккой, ӕндӕр Сергей Владимирович, ӕндӕр исчитӕ. Куыннӕ нӕ тыхсын кӕнид ацы проблемӕ, фӕлӕ уыцы реконструкцийӕ куы райдыдта, уӕддӕр ын азмӕ ӕрдӕг дыууӕ аз бахъӕуджын. Уӕдмӕ мах хъуамӕ ӕндӕр хуызы ацы проблемӕ скъуыддзаг кӕнӕм. Нӕ фарста сыгъуызы ӕвӕрд. Ерынмӕ дӕр-иу зыдтам, кӕм-иу видеотӕ, иутӕ дӕр сӕ алчидӕр сӕ ракалын кодтой, тыххӕй алчидӕр стыхсын кодтой. Фӕлӕ нӕ таможенный пост абон лӕууы Нары, алчидӕр ӕй зоны. Ӕмӕ ацы пробкъатӕ куы сывзӕрын байдайынц, уӕд фиксироваться кӕнынц рӕстӕг, кӕсы рӕстӕгӕй кӕсы рӕстӕгмӕ шал машинаджы лӕууы хӕбийон. Значит, хуссарварс, условно говоря, дӕсмӕссӕдз машина иннӕрдыгӕй ноджы фылдӕр кӕнӕ цъусдӕр. Ӕмӕ ацы информацийӕ фылдӕр нӕ предложение сывиджын ис ӕмӕ нӕ Бӕтысты дӕр проблемаджы у, штатный единица топун пограничниктӕн нӕ фог кӕнынц. Ӕмӕ уроны ис сӕ основной застава пограничниктӕн. Ӕмӕ сӕ кусджытӕй нормӕ раппарын байдайынц, уӕд фенчондӕр вӕййын байдайы, февӕхдӕр вӕййын байдайы, фылдӕр скусын байдайынц, ӕмӕ пробкъатӕджы кӕнӕ сӕ тагъддӕр ауадзынц, кӕнӕ тоджы нӕ сывзӕрын байдайы. Фӕлӕ сӕ иуӕй-иу хатт ларсырдӕм дӕр аппарын байдайынц, уӕд ардӕм нал фаг кӕнын байдайынц. Ма боны ӕппӕты фыццагдӕр задача у, цӕмӕй штатный единицатӕ бафтауой Нары пограничниктӕн шы пост ис, уыцы постмӕ. Енӕ кӕд исчи нӕ зоны, уӕд алы пункт пропускӕн дӕр вӕййын байдайы паспорт, технический паспорт пункта пропуска. Абоны боны онг шы машинӕтӕ сӕвӕрд, йӕ загруженность шы постӕн. Уый ӕртӕ хатты превышать кӕны йӕ мощносттӕ. Мӕнӕ мой Александр Михайловичимӕ дӕр дзырдтам иу хатт. Фарста сӕм куы радтай, уӕд журынч, мӕнӕн, условно говоря, 70 машина у. Уыцы хатт куыд уа йӕ мощность. Дыууӕ ӕртӕ хатты мӕнӕ сӕ банымайут, мӕнӕ машинӕтӕ сты. Иу цыдӕр ноджы хъӕуы ӕмбарын. Военбойды периодта мӕнӕ горӕты мидӕг час пиктӕ кӕй фӕхуыны койдӕм райсом фарасты хатыл алчидӕр куыстмӕ ивӕд цӕуы, алчидӕр сывӕллоны ивӕд кӕны, ӕмӕ кӕмдӕр горӕты дӕр ахуыр кодта военбойдӕн. Ерын ахӕм рӕстӕг уый, мӕнӕ сывӕллӕттӕ дӕр фӕстӕмӕ здӕхынц, улӕфтытӕй чи урсырдӕм хизы, чи йӕ сывӕллӕтты зӕджы хъӕумӕ кӕна, улӕфой, фӕстӕмӕ сӕр кӕна. Уый оправдание хызы нӕ зӕгъын. Фӕлӕ объективно проблема сӕмӕ скъуыддзаг кӕныны кӕй та уый алчидӕр не мбары. Фӕлӕ основной проблема у штатные единицатӕ фӕфылдӕр кӕнын. Ерынӕй сӕмӕ ӕмбара том мӕнӕ нӕхи погрануправление чи нӕхи нӕ фӕлӕ махмӕ на территория кӕдон ис погрануправление ФСБ России. Урдыгей дӕр периодически СВО-мӕ дӕр ахӕтын бойдӕн ӕмӕ фӕсухдӕр вӕййын. Чабун штатные единицатыл тыхсынч, фӕлӕ нӕ ныфс ис, ашы проблема тагъд рӕстӕджы кӕй аскъуыддзаг кӕндзысты. Ӕмӕ джы сосфӕнды полоса куы саразӕм, ӕвиджытӕм бор, уӕддӕр штатные единицатӕ куыннӕ фӕфылдӕр кӕной, уӕддӕр ашы пробкатӕ ӕвиджысты куыд уыдысты сӕрӕнбонты, афтӕ нын баззайдысты. Ӕмӕ ирынмӕ ууыл фыдӕбон кодтам, цӕмӕй полосатӕ фӕфылдӕр кӕнӕм. Фӕлӕ куыд бӕрӕг кӕны, афтӕмӕй бирӕ хатт ерыны полосатӕ дӕр нӕ кусын койдӕн, уый тыххӕй ма сын сӕ штаттӕ нӕ позволят. Уымӕй уӕлдай ма депутаттӕ цымыдис кодтой республикӕйы районты чысыл комплектон скъолаты дарддӕры хъысмӕтмӕ. Нымма мах ацы скъолаты нихкӕнӕн банысан кодта президент. Ацы уавӕр домы лӕмбынӕг анализ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ рахӕсдзыстӕм уынаффӕ. Вчера у меня была рабочая встреча с министром образования, где обсуждали в том числе вот эти проблемные вопросы. По результатам рабочей встречи министру было дано поручение провести рабочую встречу с комитетом, с председателем комитета с Таймуразом Валерьевичем. Но здесь основная проблема в чем? Это должны понимать все. Если в селе, условно говоря, Кемута, на сегодняшний день в этой школе учится один ученик. Эта семья собирается перебраться, условно говоря, в Северную Осетию. В школе ни одного ученика нет, а учителей 12. Вот проблема непростая. Поэтому предлагается провести совместно рабочую встречу вместе с Комитетом парламента и Министерством образования республики. Прийти к пониманию, найти выход. И здесь, Алан Владимирович, самое главное наша позиция. Коллеги могут предлагать одно, второе, третье, но в этой ситуации, если мы сможем найти детей, которые там будут учиться, школу закрывать никто не сможет, потому что мы этого не позволим. Но если в школе ученика нет, заработную плату этим учителям кто будет платить? Маошы ныхӕстӕ ӕз дӕр куыннӕ журин, бӕргӕ, фӕлӕ скъолайы сывӕллон куыннӕ уа, уӕд чи кӕй ахуыр кӕна? Мӕнӕ уый махы кӕй. Ӕмӕ джы ученикы куыннӕ ахуыр кӕнай, уӕд та мызни чи пофличи. И научи дӕр ӕмбары. Мӕнӕ иу сӕвиттон, Ленингорский район. Иу ученик, дыууӕ ученик чи иу джы уынӕ фӕембӕлд. Ӕртӕ хатт джыди министр нӕ фембӕлды фӕстӕ, ӕртӕ хатт скъола хгӕд. Фӕстаг хатт ахуыргӕнӕг йӕ урок ауагъта остановкӕйы сывӕллонӕн. Скъолайы нӕ, фӕлӕ остановкӕ. Ирын мӕн дӕр нӕ фӕнды сӕ сыхгӕнын, никӕй фӕнды, Алан Валерьевич, ӕмбарӕм уыцы хъуыддӕгтӕ. Поэтому давайте вместе сядем. Это очень сложный вопрос. Абсолютно правильно было отмечено. Если эти школы закроем, очень проблемно будет открывать там заново. Поэтому давайте мы настроены на открытую, конструктивную работу и вместе надо собираться и обсуждать, решать проблемы. Спасибо. Сессийы ма дзырд цыд машинӕ скъӕрыны бары гӕххӕтты Хуссар Ирыстоны хуызы фӕдыл дӕр. Уымӕн ӕмӕ шофыртӕн сывзӕры проблемӕтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл сӕ раивынимӕ. Была проведена рабочая встреча со своими коллегами, представителями управления Министерства внутренних дел по Северной Осетии. Этот вопрос поднимался отдельно. При них было поручено, чтобы жителям Южной Осетии, которые имеют водительские удостоверения юго-осетинского образца, Чтобы им пошли навстречу и никаких проблем не возникало при их замене. Ирым менә дышы захтой ошиази исправотан фа проблема вайда росса геуш информация мохманай. Фала мы фекустан отдельно поручение на министра дан на Депутаттӕ цымыдис кодтой республикӕйы районтӕн автотранспортон фӕрӕзтӕ балхӕныны фарстмӕ дӕр. Программа удис дарддӕр дӕр куыстчӕуы. Ивӕддӕр сӕ куы истой, уӕдӕй схъуыды кӕнын, уӕддӕр уыдис проблема, сӕмӕй закъазтӕ нӕ истой. Абон дӕр проблема сӕ мидӕг ис. Алчидӕр ӕй зоны, Уӕрӕсе с учетом присоединения новых территорий сегодня там идет масштабная стройка. Вартакой сама транспорт, автотранспорт кылхаттам Улан Русланович куды кӕны сӕ автобус удисымӕ нӕвӕг воз кылхаттам. Ивӕддӕр кӕйдӕр туылд тыххӕй райстам, тыххӕй мӕ сӕ закъазтӕ иуылдӕр сӕ Донбасс. Арсен дӕр мон ныхас кодтам, кӕдӕй хъуыды кӕныс. Стӕй ма иу фӕндыдис ӕмӕ йӕ синагог морбитӕм. Ӕмӕ ивӕдта нӕ бон ног ширӕй райсынмӕ ивӕд козыр балхӕдтам. Нӕвидӕр фылдӕр бынӕттӕ уыди мӕ уышы таблетка, фӕсмон мӕнӕ воскӕсы возит. Ӕвисте синагогмӕ радтам койсӕн. Фӕлӕ ашы фарста дарддӕр сӕвджынмӕ рӕхчӕвист. Ленингоры районы депутат Эльдар Ахмедов размӕ кодта цалдӕр фарсты районы проблемӕты фӕдыл. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд фӕндаджы инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Ашы фӕндагӕн программӕ зынтӕй саразын. Улимӕ выхопништ. Дыккаг хъуыддаг иумӕ инвестпрограмма куы аразӕм, уӕд ӕрмӕст уышы фӕндаг нӕу, бирӕ фӕндӕгтӕ. Дыккаг мӕнӕ программа куы аразӕм, телевизор хъуыды кӕныс, чыбыр рӕстӕджы размӕ ныхас кодтам. Ӕмӕ куыд районы представительтӕ, афтӕ хъуамӕ уӕ куыст бакӕнат, уӕ хъуыддагыл бафыдӕбон кӕнат ӕмӕ алчидӕр алы район йӕ фарста раздӕр кӕнын байдайы. Ирон кӕд рауайа иннӕты фарстаты разӕй уӕ фарста фӕкӕнат. Зӕй куыд зӕгъ, мӕхӕдӕг ыл алы бон куы нӕ журат, уӕд проблематӕ тынг бирӕ. Мӕ абонӕй не алчидӕр хъуыды кӕны. Ашы спортзалы фарста. Ивӕддӕр иумӕ ныччыдыстӕм. Уже ивӕд поручениетӕ дӕр уыдис, фӕлӕ та куыд сӕмӕллӕ сӕмӕ боран. Февналӕн нӕй, февналӕн уымӕн нӕ ис уголовный хъуыддаг, кӕс уголовный хъуыддаг, мӕ гӕсгӕ ныма ӕхсатӕ дӕр фӕстӕмӕ ыздӕхт ныман ӕрбашыдысты, ӕмӕ шолынмӕ уышы хъуыддаг сӕхгӕды уа. Ӕмӕ кӕй арӕзт уыди мӕ чи фыдӕбон кодта мӕ ӕхса ахаста зӕгъӕм. Уӕдчегӕн дӕр дзурын ды дӕр ӕмӕ алчидӕр. Абон мӕнӕ нӕ зӕгъын ибон дӕр ӕй загътам. Мӕнӕ уӕлӕ хъуамӕ бынгтӕ аразӕм, массивы дӕр. Уӕртӕ иу дӕр бирӕ сӕрут уӕлмӕрдмӕ сарызтам, фӕндаг сарызтам. Ӕртӕхидӕ уыдон дӕр сарызтам, мӕнӕ прокуратурӕ уылты фӕстӕ нӕ сыхсӕв мӕнӕ. Мӕнӕ дын иу сӕвиттон ноджы. Ӕмӕ уымӕн ӕз та афтӕ лӕууынч, мӕ иу бонмӕ, дыууӕ бонмӕ, иу азмӕ ахӕм иас фарстатӕ не скодтам сӕмбӕлынч. Фӕлӕ мӕнӕ детский сад кӕсы, уый дӕр у стыр проблема, мӕ ныхас кодтам. Уый сӕгӕй дӕр у тӕссаг. Уым дӕр мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн, федтам ӕй, уыйас фӕзыппӕртӕ мӕнӕ пена, пена джавахты сӕмӕй тынгӕджы мотума мӕ кӕрӕжы дӕр хӕсы. Фӕлӕ иу шыдӕр кӕуын борын. Абон республикӕйӕн йӕхимӕ уышы фӕрӕзтӕ нӕй. Знон дӕр ӕм нӕ уыди, мӕн дӕр абон дӕр. Фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ рашыдис ӕмӕ сывӕллӕтты тыххӕй хъуыддаг куы аразай, уӕд уым ӕхса бакусыныл ма хъуамӕ хъуыды кӕнай. Хъуамӕ йӕ саразай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Та йын афтӕ расӕвджын фӕстӕмӕ здӕхӕн. Фӕлӕ фӕстӕмӕ не здӕхӕм абон ӕвзӕр проблемӕты тыххӕй, хӕугӕн фыдӕбон кӕнӕм, мӕ цал бонон хӕугӕн журӕм. Мӕ сӕ рӕстӕджы арызт куы цыдысты, уӕд хъусдард куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы уыдаид, ӕмӕ фарст куы уыдаид, уӕд абон мах хуызӕн дӕр зӕрдӕты жырдтаиккам. Президент Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта депутаттӕн хицауады куыстӕн ӕвӕрццаг аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр иумиаг тыхтӕ ис сыххӕст кӕнӕн нӕ разы лӕууӕг хӕстӕ. В первую очередь хочу поблагодарить вас за положительную оценку деятельности правительства Республики Южная Осетия, за такой открытый конструктивный подход, за конструктивную критику, за правильное обозначение тех проблемных вопросов, которые сегодня у нас с вами есть. Еще раз хочу обозначить и подтвердить с нашей стороны, что исполнительная власть готова к открытой конструктивной работе с депутатским корпусом. Еще раз повторю, что вчера была проведена рабочая встреча и с министром образования, и с министром экономики, где были даны соответствующие поручения и министру экономики, и министру образования проработать с председателем комитета по образованию с Таймуразом Валерьевичем, с Арсеном Аслановичем. В принципе, то, что мы вчера обсуждали, эти вопросы были подняты депутатами. О чем это говорит? Это говорит о том, что мы одинаково понимаем те проблемы, одинаково видим необходимость более плотного общения, более плотной работы. И, наверное, в ближайшее время и исполнительная власть, и депутатский корпус будут вместе отрабатывать озвученные проблемы, и только так можно достигать положительных результатов. Иу хатт дӕр ма ныр ам ӕргом ныхас чи уыдис, ӕргом, ӕргомӕй проблемӕтӕ дӕр, ӕргомӕй фарстатӕ дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ жуаппытӕ дӕр уӕхӕдӕг дӕр ӕргомӕй фехъуыстат, сӕттӕ стӕм ахӕм Ам мах фарсӕй быцӕу кӕнынмӕ мӕ цыдӕр ӕмбӕхсынмӕ ничи бацӕуы, ничи хъавы. Ӕмӕ иу хатт дӕр ма бузныг, мӕнӕ уӕ фарстатӕ комкоммӕ, растӕй кӕй вӕрут мӕ сыл, кӕй журӕм иумӕ. Уый хӕуыл журӕг у, хицауад дӕр ӕмӕ депутатты дӕр фӕнды, цӕмӕй ацы проблемӕтӕ скъуыддзаг цӕуой. Куыд нын уайа, уый та нӕхӕдӕг нӕхи фыдӕбоныл баст у, нӕ ахастытыл кӕрӕдзийы хсӕн ӕууыл баст у, ӕмӕ иумӕ куыд бантыс, ахӕм афӕнӕвӕд. Иу хатт дӕр ма уын стыр бузныг, уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, мӕ зӕрдӕн зӕгъы дарддӕр дӕр Ирыстонӕн уӕ къухсӕфтӕй цы фарстатӕ хӕсджӕнгойдӕн чӕудунӕ Ирыстон адӕмӕн сӕ сорт куыд хуыздӕр кӕнынӕн, адӕм дӕр бузныг куыд уой, ахӕм арфӕ Хуссар Ирыстоны парламенты депутаттӕ ацыдысты сӕрдыгон улӕфтыты дыккӕгӕм сентябры онг. Ацы рӕстӕджы уыдон ӕмбӕлдзысты сӕ ӕвзарджытимӕ. Четкъоты Регина, Бететы Алим, Гаглойты Ацӕмӕз, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цӕрӕнуӕттӕм рады чи лӕууыд, уыдонӕй абон цалдӕрӕн сыххӕст сӕ бӕллиц. Ног фатерты дӕгъӕлтӕ райстой хицӕн категориты номхыгъды чи уыд, уыцы бинонтӕ. Ирӕтты уынгыл бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕртты ног цӕрджытимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Стӕс бинонтӕ абон райстой бирӕ рӕстӕг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы фатерты дӕгъӕлтӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ уыдон цӕрдзысты ирӕтты уынгыл ног цӕрӕн комплексы. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ромео ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта сӕ царды ахӕм ахсджиаг цауы фӕдыл ӕмӕ сын загъта хорз фӕндиӕгтӕ. Поздравляю вас всех, общественная комиссия и коллеги администрации решила выдать вам, очередникам, сочла нужным и признала вас нуждающимся в улучшении жилищных условий, с чем я искренне вас поздравляю. Мы сейчас вручим вам ваши договора социального найма и, соответственно, ключи. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта фатер райсынмӕ рады лӕуджытӕн сӕ быхсынады тыххӕй. Цӕрӕнуатон къамис йӕ куыст ӕххӕст кӕны цадӕггай этаптӕм гӕсгӕ ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн фатертӕ байуарыны хъуыддаг фӕфӕстиат вӕййы, бафтыдта ма йӕ ныхӕстӕм Хуыгаты Ромео. Предыдущая комиссия была распущена. Потом я еще раз говорю большое спасибо за проделанную огромную работу. Но новая комиссия, приступив к работе, вот как бы нам не хотелось ускорить этот процесс, он не ускоряется. За это я прошу прощения, что мы заставили вас ждать, заставляем ждать и тех, кто за вами стоит в очереди. Тем не менее, общественная комиссия делает все возможное, чтобы ускорить эту работу. И в скором, я надеюсь, что в скором будущем те очередники, которые ждут свои дома, также получат уведомление о том, что им предоставлены новые дома в новостройках. Хуыгаты Ромео ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕрӕнуатон къамис йӕ куысты къухдариуӕгад кӕны рӕстдзинад ӕмӕ цӕсгомджын уӕвыны принциптӕй. Фатертӕ кӕмӕн радтой, уыдон рады лӕууыдысты хицӕн категориты номхыгъды. Бирӕтӕ сӕ цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты дӕсгай азты, ӕмӕ ныр сӕ бӕллиц сыххӕст. Уазалгӕнӕны хсӕн машинкӕйӕн ӕмӕ ӕндӕр мигӕнӕнтӕн бынӕттӕ равзарын иууыл ӕхсызгондӕр аскъуыддзаг кӕнинаг фарстытӕ ныр сты ног фатерты хицӕуттӕн. Гӕбӕраты бинонтӕ абон райстой ног дыууӕхатӕнон фатеры дӕгъӕлтӕ. Ацы цаумӕ уыдон ӕнхъӕлмӕ кастысты 30 азӕй фылдӕр. Бирӕ рӕстӕг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уыцы бон ӕрлӕууыд. Ӕппынфӕстаг ралӕууыд ног хӕдзары ӕрцӕрыны рӕстӕг, цины цӕстыгимӕ зӕгъы хӕдзары ӕфсин Гӕбӕраты Светлана. Ме нкъарӕнтӕ тынг карз сты, мыййаг исты куы фӕрӕдийон, уымӕй дӕр тӕрсын, фӕлӕ мӕ тынг стыр бузныг зӕгъын фӕнды нӕ горӕты администрацийӕн. Тынг бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕз, ӕвӕццӕгӕн, 10 ӕмӕ 20 азӕй фылдӕр уыцы хъуыддагмӕ. Мӕ бон мӕ къухы бафтыдис нӕ администрацийы фарсмӕ, мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын, абон ма мемӕ хӕдзӕрттӕ чи райста, уыдонӕн дӕр. Нӕ фӕстӕмӕ чи хъуамӕ райса, уыдонӕн дӕр сӕ къухы бафтӕд, махӕй куыд зӕрдӕрухсӕй бафтыдысты, алчидӕр амондджынӕй сӕрӕт йӕ бынаты бын. Ноджыдӕр стыр бузныг зӕгъын нӕ горӕты администрацийӕн. Ура! Гӕбӕраты бинонтӕ иунӕг не сты ацы цӕрӕн комплексы фатертӕ чи райста, уыдонӕй. Ног цӕрӕнуаты хицау баисты Бететы бинонтӕ дӕр. 2004-ӕм азӕй фӕстӕмӕ уыдон цардысты Цхинвалы скъола-интернаты бӕстыхайы. Уал азы уыдон хъаст кодтой хицауадмӕ, фӕлӕ сын дзуапп нӕ уыд. Бинонты хистӕр сылгоймаг банысан кодта, зӕгъгӕ, уырнгӕ дӕр нал кодта, искуы ма ӕмбӕлон цардуагон уавӕрты цӕрдзӕн, уый. Мы долгое время ждали это. Мы были беженцами, жили в трудных условиях, все. Но люди нам всегда помогали. Нас приютили в школе-интернате. И мы долгое время там жили. Они очень большое внимание нам уделяли. Бирӕуӕладзыгон бӕстыхай фатертӕ сты райдзаст, уӕрӕх ӕмӕ балкъонтимӕ. Сегодня у нас большое событие, торжественный день у нас. Все люди сегодня ждали этого дня, и мы тоже его дождались. Спасибо администрации нашего города, коллегии нашего города, которые принимали большое участие, что распределили нам вот эту квартиру. Спасибо большое за все. Ног фатерты хицӕутты ма хъӕуы ӕрмӕстдӕр сӕ ног фатерты ӕрцӕрын ӕмӕ сӕ сыхӕгтимӕ хӕларӕй цӕрын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ уыдон ӕрывнӕлдтой ӕвӕстиатӕй. Гобозты Агуындӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры фӕхуындмӕ гӕсгӕ Бакулевы номыл Уӕрӕсейы центры кардиологтӕ ӕрцыдысты Цхинвалмӕ. Уыдон басгӕрстой 300-ӕй фылдӕр пациенты, куыд сывӕллӕтты, афтӕ хистӕр кары адӕмы дӕр. Абон та сын нӕ дохтыртимӕ уагъд ӕрцыд конференци. Уый фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры уагъд ӕрцыд конференци Бакулевы номыл зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты хирургийы раздагон специалисттӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы дохтырты хайадистӕй. Кардиологийы хайады сӕргълӕууӕг Хъороты Светлана ӕмӕ сывӕллӕтты рынчындоны кардиолог Тадтаты Людмила радзырдтой республикӕйы цӕрджыты зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты низты фӕдыл ӕмӕ Бакулевы номыл центры дохтыртӕ пациенттӕн консультацитӕ ауадзыны фӕстиуджытыл. По Республике Южная Осетия на учете с врожденными пороками сердца на сегодня состоит 60 детей. Из них 49 детей оперированы. и 11 детей с неоперированными пороками сердца. Структура оперированных пороков. 5 детей у нас с тетрадой Фалло, 14 с дефектом межпредсердной перегородки, 7 детей с дефектом межжелудочковой перегородки, 5 детей с открытым артериальным протоком, 2 со стенозом легочной артерии, 6 детей с коарктацией аорты и 11 детей со сложными комбинированными врожденными пороками сердца. Нӕ рынчындоны дохтыртӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой Бакулевы номыл центры специалисттӕн, нӕ пациенттӕн бӕрзонд квалификацион ӕххуыс бакӕнын ӕмӕ сӕм лӕмбынӕг ахасты тыххӕй. И больные, и мы сами сотрудники очень довольны приемом и осмотром наших больных, как терпеливо, грамотно были осмотрены наши больные. Порою наши больные, они немножко труднодоступные вот в плане вот, серьезности их патологии и очень терпеливо и хорошо доступно. Они довели до наших больных то, что им нужно. Особый не интерес, а особая трудность у нас в пересылке больных вот в сторону Российской Федерации. Это 0,57 форма, которая нужна обязательно для получения квоты. И потому у нас идет загвоздка, пересылка больных. И так что мы очень просим, чтобы облегчить состояние или пересылку наших больных, вопрос решения вот, получения 0,57 формы. Бакулевы номыл центры хирург аритмолог Алекса Павис радзырдта зӕрдӕйы уӕззау низтӕн инновацион хос кӕнын ӕмӕ нырыккон аритмологийы фадӕттыл. Все как по часам прошло. Здесь от нас требовалось только активное участие и работа. Вот. Очень мне понравился подход к детской аритмологии. Людмила Ираклиевна знает каждого своего пациента. Это было принесено вот так вот. Оставалось только прочитать и записать на операцию. Больше ничего не делать. Бакулевы номыл зӕрдӕ ӕмӕ дадзинаты хирургийы центры уӕрӕсейаг раззагон специалисттӕ Цхинвалы дыууӕ боны консультацитӕ радтой 305 адӕймагӕн, куыд хистӕр кары пациенттӕн, афтӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Четкъоты Регина, Джиоты Оксана, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Знауыры районы Нагутнийы хосгӕнӕндон «Ныфс» йӕ куыст кӕны 2001 азӕй фӕстӕмӕ. Ардӕм адӕм ӕрмӕст хос кӕнынмӕ нӕ цӕуынц, фӕлӕ ма дзӕнӕттаг ӕрдзы хъӕбысы баулӕфынмӕ дӕр. Хосгӕнӕндон зындгонд у нӕ республикӕйы цӕрджыты хсӕн, афтӕ ма йӕм ӕрцӕуынц ӕндӕр рӕттӕй дӕр. Ацы аз фыццаг фӕлтӕры баулӕфджыты хсӕн сты уӕрӕсейӕгтӕ дӕр. Уыдон сӕ тӕлмӕнтӕ радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайӕн. Ӕнӕвнӕлд хъӕд, сыгъдӕг уӕлдӕф ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равг. Нагутнийы коммӕ ӕрвылаз дӕр ӕрцӕуынц бирӕ адӕм, фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ се нӕниздзинад фӕфидардӕр кӕной, уый тыххӕй ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ӕмӕ фыццаджыдӕр ацы комы цы дӕттӕ цӕуы, уыдон. Минералон дӕттӕ хорзырдӕм ӕрдавынц адӕймагы ӕмӕ уый тыххӕй Нагутнийы коммӕ ӕрцӕуы бирӕ адӕм ӕрмӕст Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕй. Горӕты ӕнӕрынцон цардӕй ӕрдзы хъӕбысмӕ баулӕфынмӕ хосгӕнӕндон Ныфс-ы ныр сӕхицӕн хос кӕнынц ӕмӕ улӕфынц дыккаг фӕлтӕр улӕфджытӕ. Ардӕм ӕрбацӕугӕйӕ адӕймаг бамбары, ӕрдзы астӕу ацы бынат ахӕм популярон цӕмӕн у, уый. Куыд фӕзӕгъынц, ам улӕфын дӕр ӕнцондӕр у. Улӕфджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕды уӕлдӕф иууыл хуыздӕр хос у стрессӕн ӕмӕ нуӕрттӕн, фӕлӕ уый ацы бынаты хорздзинӕдтӕй ӕрмӕст сӕ иу. Ардӕм фылдӕр фӕцӕуынц ам цы суадӕттӕ ис, уыдон тыххӕй, кӕцытӕн ис бирӕ пайдайы ӕууӕлтӕ. Ме здоровье у алцӕмӕй дӕр зынаргъдӕр. Мӕ загътон, хъуамӕ гасӕуон, кӕм райгуырдтӕн, хӕуырдӕм куы нӕ ацӕуон, уӕд уартӕ йеддӕм кӕдӕм сӕм фӕсарӕнтӕм. Кӕд мӕ гӕнӕн ис мӕрсӕммӕ, мӕнӕ нӕхи ӕрдзы хъӕбысы, ахӕм диссаджы бынат ис, ӕмӕ ӕрбасӕммӕджы баулӕфӕм. Кокайты Алла Нагутнимӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрцӕуы алы аз дӕр фыццаг хатт уыйау уыд советтон дуджы, йӕ ӕрхджытӕ риссын куы райдыдтой, уӕд. Аллайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕн ацы комы суадӕттӕ баххуыс кодтой бирӕ азты цы низӕй хъӕрзыдта, уымӕй фервӕзынӕн. Сабыр ӕмӕ ӕдыхст атмосферӕ ӕхцондзинад исын ноджыдӕр ма иу аххосаг, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн Алла ардӕм ӕрцӕуы ӕрвылаз дӕр. Ардӕм алы аз дӕр фӕцӕуын байдайын гыццылӕй фӕстӕмӕ. Иу фондз азы мыл ссыди, мӕ къӕхтӕ рыстысты, къуылыхтӕ рцыдтӕн ӕмӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ ссӕуын ардӕм. Ӕмӕ Гыццылӕй цалдӕр хатты уыдтӕн, мӕ мӕ къӕхтӕ иуылдӕр нормально, все, нал дӕр къуылых Мӕ стӕй уже Саджыхъӕуы мӕ ӕрцыдтӕн, Саджыхъӕуы сӕрын хирын, ӕмӕ-иу алы аз дӕр вӕййын ам, мӕнӕ ковиды рӕстӕджы нӕ уыдтӕн, уеддӕмӕ алы хатт дӕр ам вӕййын, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг хорз цӕуы. Иры Саджыхъӕуы дӕр источниктӕ, уыдонӕй дӕр может кӕмӕндӕрты ххуыс кӕнынц, фӕлӕ уым та сырӕзт бынат уымӕ, ам йӕ бынат дӕр хорз у, стӕй куыд ӕй фӕдзурынц иронау, сухой климат нӕ, ӕмӕ естественно мӕ зӕрдӕмӕ ам тынгдӕр цӕуы, ххуыс мын кӕны зӕй хатын. Улӕфджытӕн ам арӕзт ӕрцыдысты хорз уавӕртӕ суанг хосгӕнӕн процедурӕты онг. Кусӕг персонал лӕмбынӕг хъусдард здахынц улӕфджытӕм, аудынц сыл ӕмӕ сын кӕнынц ӕмбӕлон медицинон ӕмӕ цардуагон лӕггад. Нагутнийы комы хосгӕнӕн ӕмӕ улӕфӕн центры улӕфджытӕ цӕрынц куыд иу бинонтӕ, афтӕ. Ӕнкъард кӕнынӕн ам рӕстӕг никӕмӕн ис. Бон райдайы авд сахатыл ӕмӕ изӕры дӕс сахатмӕ иууылдӕр сты зӕрдӕмӕ цӕугӕ куысты бон. Чи хосгӕнӕн процедурӕтӕ аразы, чи йӕхи ныхасгӕнгӕйӕ ирхӕфсы, чи та заргӕйӕ ӕмӕ кафгӕйӕ. Ночью в поле звезд благодать, в поле никого не видать. Валентина Болотова ӕмӕ Ирина Кулешова ацы хосгӕнӕн донмӕ ӕрцыдысты Краснодары крайӕ. Мад ӕмӕ чызг бирӕ хъуыды кодтой ацы аз улӕфынмӕ кӕдӕм ацӕуой, ууыл. Хуссар Ирыстон ацы бынаты тыххӕй уыдон базыдтой ӕнӕнхъӕлӕджы ӕмӕ сфӕнд кодтой ардӕм ӕрцӕуын ӕмӕ сӕ фӕндыл фӕсмон нӕ фӕкодтой. Нас сюда пригласили, и мы поехали с подругой, с дочериной. Вот. И нам очень понравилось здесь, когда мы приехали. Очень. Все, и душевно так. И все люди, все такие гостеприимные. И нам очень понравилось. Ну, что еще сказать? И лечение, и все-все. Оставили всех своих дома и приехали отдохнуть именно вот с природой пообщаться, с людьми. Очень хорошие люди, гостеприимные. Начальник базы Вало очень молодец прям. Единственное, что дорога. Тяжело на наших маленьких машинках, конечно, пробираться. Вот. А так минеральные воды, замечательные ванны, водопад чудесный, да. Мы купались, и спасибо огромное. Валентина ӕмӕ Иринӕимӕ Краснодары крайы семӕ ӕрцыд се мгар Екатерина Мирошникова дӕр. Сылгоймаг уарзы балцы цӕуын, уӕд бирӕ бынӕтты куыд Уӕрӕсейы, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Нагутнийы комы ӕрдзы рӕсугъддзинадӕй дисы баппӕрста ӕмӕ йӕ зӕрдийы фидӕн аз дӕр ардӕм ӕрцӕуын. Природа завораживает, сила, мощь, красота, успокаивает. Мы сюда приходим каждое утро и наслаждаемся, и любуемся красотой Осетии. В следующий раз планируете еще? Конечно. Дай Бог, все будет. Нӕ республикӕйы фенддаг рӕсугъд бынӕттӕ нӕ краснодайраг уазджытӕ федтой Дзӕгъиаты Индирӕйы фӕрцы. Уый сын бауынаффӕ кодта ардӕм ӕрцӕуын ӕмӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ фӕфӕсмон кодтой. Мама много раз здесь отдыхала, очень всегда советовала, хвалила, как здесь хорошо. Поэтому я с подругами решила приехать. Но ожидания даже превзошли. То есть мы не ожидали, что настолько здесь хорошо, даже лучше, чем мы предполагали. Нас пугали, условий нету, там этот, но все можно, все хорошо, все прекрасно. Работники, все, всем им большая благодарность, начиная от повара и заканчивая помощниками. Ӕртыккаг фӕлтӕр улӕфджытӕ путевкӕтӕ балхӕдтой июны мӕйы ӕмӕ хосгӕнӕндон Ныфс-ы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ рӕхджы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Уӕрӕсейы Федерацийы регионтӕй бирӕнымӕц улӕфджыты ӕрцыдмӕ. Журынчтӕм, кӕсӕй нӕм журынч. Ерын 18 августы заказ предоплата сарызтой ӕхсӕз адӕймагы Чеченский республикӕйӕ. Урге дӕр нӕм ӕрсӕвджысты. Ну, сӕвын сӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕвы, фӕлӕ махӕн мӕнӕ рухс дӕр ныссырӕзти, рухс уыди тынг аварыны хъуыддаг ми, фӕлӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын рухсы кусджытӕн, особенно сӕ хистӕры Къӕбысты лӕппуйӕн. Сразу рырвыста адӕмы, мӕ энергия ресурсы хистӕр ку. Мӕ сӕры стол ба тафӕлдӕхтысты зымӕгы, мӕ сӕры стол. Улӕфӕндоны сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы улӕфджыты хӕрзад хӕлцӕй сифтонг кӕныны хъуыддагмӕ. Уыдонӕн ам хӕрын кӕнынц боны ӕртӕ хатты. Хӕринаг цӕттӕ кӕнынц ӕрмӕстдӕр гъӕдджын ӕмӕ натуралон продукттӕй, кӕцыты ӕрвылбон дӕр ӕрбаласы директор йӕхӕдӕг. Хосгӕнӕндоны сезон фӕвӕййы августы мӕйы кӕрон. Фидӕн азмӕ сӕ зӕрды ис хосгӕнӕндоны уавӕртӕ ноджыдӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Фыццаг рады уал хъӕуы фӕндаг хӕрзарӕзт ӕмӕ цӕуынӕн ӕнцонвадат скӕнын. Бязырты Стелла, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут дыууын ӕвдӕм июлы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст бонӕй дыууын цыппар градусы, ӕхсӕвы ӕртындӕс. Дзауы районы ивгӕ асӕст уадзӕн къӕвда бонӕй дыууын цыппар градусы, ӕхсӕвы цыппӕрдӕс. Къуайса ивгӕ асӕст уардзӕн къӕвда бонӕй дыууын дыууӕ градусы, ӕхсӕвы ӕртындӕс. Ленингоры районы ивгӕ асӕст уардзӕн къӕвда бонӕй дыууын фондз градусы, ӕхсӕвы цыппӕрдӕс. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ивгӕ асӕст уардзӕн къӕвда бонӕй дыууын цыппар градусы, ӕхсӕвы фынддӕс. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ ӕнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.